Ацы рӕсугъд бӕрӕгбон нӕ зынаргъ сылгоймӕгтӕ, нӕ Иры сылгоймӕгтӕ, уӕ бӕрӕгбон, уӕ уалдзыгон бӕрӕгбон Хуыцаумӕ не ргом здахӕм, ӕмӕ дзы цы рӕсугъд арфӕ курӕм, ӕмӕ цы хорздзинадӕй радта Хуыцау, йӕ цы зӕхх къоримӕ, йӕ цардмӕ, ой уӕ къух куыд уа, ой уӕ хай куыд уа, амондджынӕй фӕцӕрут. Чи уын и уӕ фарсмӕ, уыдонимӕ, кӕй уын радта Хуыцау йӕ цардмӕ, уыдонимӕ. Абоны хорзӕх нӕ сылгоймӕгты уӕд, Мады Майрӕм уазӕгонд, лӕгты дзуар уазӕгонд, ӕмӕ цыдӕриддӕр Хуыцаумӕ хорздзинад ис, уыцы хорздзинӕдтӕй сылгоймагӕн цы лӕвӕрд и Хуыцауӕй, уыцы хорздзинӕдтӕй хайджын куыд уой нӕ сылгоймӕгтӕ, нӕ Ирыстоны сылгоймӕгтӕ. Цауы арфӕ ракӕнӕд. Амонджын уыд, кӕй ӕрбацыдыстут абон, ӕмӕ кӕрӕдзимӕ кӕй сӕмбӕлдыстут, кӕрӕдзиуыл кӕй цин кӕнут, уый уыд ӕстыр хорздзинад. Ӕмӕ амӕй фӕстӕмӕ дӕр уыцы афтӕ ӕмбырдгӕныны бон куыд уа кӕрӕдзимӕ фембӕлд, уыцы амонд цау раттӕд. В старой осетинской молитвенной культуре нет особо больших молитв про женщину. Но я прочитаю вам короткие стихи. Про женщину все пишут стихи, и юноши, и когда становятся взрослей. Но и джентльмены в моем возрасте тоже. Жена готовит пироги, заслуги в этом и мои. Поцеловали еще ручку ей, пирог в них чудом стал вкусней. О, женщины, открою вам секрет, которого в природе нет. Пока неведом он науке, смелее подавайте руки. Мы вас очень любим, будьте здоровы!